Хауымһағыҙ, эфирда интервью тапшырыу студияла Гүлсимә Иштанова. Коронавирус таралған һайын йәмғиәттә хәүефтә нығыраҡ тарала. Борсолоу тойғоһон нисек баҫырға? Бөгөн был хаҡта психолог менән һөйләшербеҙ. Беҙҙең студияла Республика йәштәр үҙәге белгесе Ғәлиә Сәлихова. Ғәлиә Хәтовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, бөгөн Республика йәштәр үҙәгенең эшмәкәрлеге нисек көйләнә? Яңы шарттарға нисек әҙерләнәһегеҙ? Яңы шарттарға әҙерләнеү алдан уҡ башланды тип әйтһәк тә була, һәм әлеге көндә ул яңылыҡтар беҙҙең эшкә лә үтеп инде. Эшкә ингән саҡта температура үлсәү, ҡулды һәр ваҡыт ҡулды һәм дә эш урындарын таҙалыҡта тотоу, дезинфекция үткәреү саралары даими рәүештә үткәрелеп тора. Ниндәйҙер сараларға килгән саҡта үҙегеҙҙең даими эшләгән клиенттарығыҙ менән эшләүгә килгәндә? Даими эшләгән клиенттар менән эшләүгә килгәндә индивидуаль рәүештә үткәрелгән консультацияларҙы беҙ нисек алып барғанбыҙ, шулай алып барабыҙ. Тик группа төркөмләп эшләгән эш алымдарын әлеге ваҡытта әҙерәк кисектереп тороу ҡаралған. Сөнки был бөтәһе лә ошо вирусты беҙҙең аралаға үткәрмәү, таралыуын профилактикалау маҡсатында эшләнелә. Шулай итеп, бөгөн коронавирус беҙҙең йәмғиәттә, беҙҙең илдә тарала башланы, һәм унан алда имеш үҙенән алда йөрөй был сирҙең. Ул сиргә ҡарағанда нығыраҡ тарала кеүек. Бына ошондай төрлө имеш-мимештәрҙән, ялған мәғлүмәттәрҙән нисек үҙеңде һаҡларға, нисек хәүеф тойғоһон кисермәҫкә? Баштан уҡ әйтеп үтәйек, коронавирус инфекцияһы тураһында хәбәр сығыу менән беҙҙең халыҡ араһында 3 төрлө реакцияны күҙәтергә була. Беренсе төркөм коронавирус беҙгә етеп килә, уның хәүефе шул тиклем ҙур, тип ниндәйҙер ҙур ҡурҡыуға һалып, шул тиклем ныҡ хәүеф тойғоһона бирелделәр, һәм дә шул арҡылы ҡайһы бер артыҡ ныҡ һаҡланыу саралары күрә башланылар. Икенсе төркөм был яңылыҡты әйтергә кәрәк, битарафыраҡ, вайымһыҙыраҡ, ғәмһеҙерәк ҡабул итеп, бөтөнләй ҙә һаҡланыу сараларына ҡул һелтәп ҡараған кешеләр ҙә бар, ҡыҙғанысҡа күрә. Өсөнсө төркөмдө мин уйлайым, күпселек беҙ тәшкил итәбеҙҙер тип, адекват рәүештә ҡабул итеп, һәм дә кәрәкле һаҡланыу сараларын, профилактик сараларҙы күреү сараһын күрҙеләр инде. Шулай ҙа хәүеф тойғоһона килгән саҡта, бөгөн ул күптәргә хас. Нисек был хәүеф тойғоһон үҙеңдә тыйырғамы, әллә ниндәйҙер борсолоуға урын ҡалдырырға кәрәкме шулай ҙа? Хәүеф тойғоһо күптәргә хас, сөнки был беҙҙең тормошобоҙға килеп ингән ниндәйҙер яңылыҡ бит инде ул. Сөнки былтырғы йыл декабрь айында бындай инфекция тураһында хәбәр таралғас та, күпселек беҙҙең халыҡ, шул иҫәптән менән шәхсән үҙем дә, беҙгә килеп етмәҫ, ҡайҙалыр ситтән беҙҙе урап үткән бер инфекция булыр тип уйлағайным. Сөнки быға тиклем шундай осраҡтар булды, күҙәттек. Быға тиклем шундай осраҡтар булды, һәм Аллаға шөкөр, улдай инфекциялар беҙгә килеп етмәнеләр. Шуға күрә ниндәйҙер күңелдә ул ваҡытта тыныслыҡ булһа, әлеге ваҡытта был коронавирус инфекцияһы беҙҙең арабыҙға килеп етте. Беҙ уны бер нисек тә инҡар итә алмайбыҙ, һәм дә ошо яңы шарттарға беҙ ҡулайлашып, әйтәләр бит инде, адаптироваться итеп, үҙебеҙҙең тормошобоҙҙы, йәшәйешебеҙҙе артабан дауам итергә тейешбеҙ. Әммә шул уҡ ваҡытта башыбыҙҙы ҡомға тығып, бөтәһе лә насар тип ҡурҡыуға ҡалып ултырырға ла кәрәкмәй. Бары тик врачтар тарафынан, табиптар тарафынан әйтелгән, ҡушылған һаҡланыу сараларын үтәп, үҙебеҙҙе һәм дә яҡындарыбыҙҙы яҡларға тейешбеҙ. Инҡар итүселәргә килгән саҡта, был нимәгә бәйле? Ни өсөн ҡайһы берәүҙәр был сирҙе инҡар итә? Инҡар иткән кешеләргә иң беренсе әйтеп үткегә килә, һеҙ үҙегеҙҙең һаулығығыҙ тураһында уйламаһағыҙ, башҡа кешеләрҙең, яҡындарығыҙҙың, өлкәнәйеп барған ата-әсәйегеҙҙең һаулығы тураһында, туғандарығыҙҙың һаулығы тураһында уйланырға кәрәк иң беренсе ул кешеләргә. Инҡар итеүгә килгәндә инде,
бәлки улар үзләренең һаулыктарына, үзләренең иммун системаһына шул тиклем нык ышаналардыр, һәм дә был вирус минең тәнемә, минең организмыма бер нисек тә үтеп инә алмай дип уйлыйлардыр. Бұл шулай ук бер сик, шулай бит. Бер сиктән икенче сиккә ташлану. Артык хәвефләнү дә сик, һәм инкар итү дә сик, шулай бит. Икеһе ике оста торган, икеһе ике сиккә ташланган кешеләрнең реакцияһы. Әмма был осракта мин әйткем килә, алтын урталыкты таба белергә кирәк, сама белергә кирәк. Артык хәвефләнү дә кешеләргә, куркуга һалу да кешеләргә бернинди дә файда килтермәячәк. Бары тик уның һаулыгын какшатып, уның иммун системаһын кәметүен, уның хәл энергияһын хуруын дәвам итәсәк. Әмма шул ук вакытта бөтенләй дә ваемһыз булып, бөтенләй дә гамһыз булып, был осракка, был ситуацияга кул һелтәп карау шул ук вакытта бик насар эҙемтәләргә килтереү мөмкин. Һеҙ бөгөн беренсе тапкыр ҡабатланығыҙ. Артыҡ борсолоу ул иммунитет системаһын ҡаҡшата тип. Димәк, психик сәләмәтлек ул үҙебеҙҙең физик сәләмәтлегебеҙгә лә йоғонто яһай. Әлбиттә, мына әйтәләр бит инде, беҙҙең башҡорт халҡында ла бер матур мәҡәл бар, кешене уй бөтөрә тигән. Шуға күрә гел генә һәр ваҡыт ҡына ошо коронавирус инфекцияһы тураһында уйлап, унан ҡурҡып, туҡтауһыҙ хәүефләнеп йөрөүҙә кешенең физик һаулығына бернинди дә файда ла килтермәйәсәк, уны нығытыуға ла алып килмәйәсәк. Шуға күрә был осраҡта артыҡ хәүефләнеү, артыҡ ҡурҡыу тойғоһона ла ныҡ бирелеп китергә лә ярамай. Әммә шул уҡ ваҡытта бөтөнләй ғәмһеҙлек күрһәтеп, битарафлыҡҡа төшөп китергә лә кәрәкмәй. Ә нисек психик сәләмәтлекте нығытырға ниндәй саралар бар? Психик сәләмәтлек ул кешенең күңел торошона иң беренсе бәйле, уның кәйефенә бәйле. Шуға күрә кәйефегеҙҙе тәртиптә тотоп, күңел торошоғоҙҙо тәртиптә тоторға тырышырға кәрәк инде. Шунан артыҡ тормош булғас төрлө хәлдәр була бит инде. Төрлө ҡытыршылыҡтар, аңлашылмаусанлыҡтар килеп сыҡҡан хәлдә лә уларҙы үткәрә белеп, улар үтеп киткәндән һуң уларға ҡабат-ҡабат әйләнеп ҡайтмайынса, оноторға тырышыу да шулай уҡ психик сәләмәтлеккә файҙа килтерәсәк. Һәм әйтеп үтергә кәрәк, юмор хисе, нисектер донъяға шаярыу, ҡатыш шаярыу аша ҡарай белеү ҙә шулай уҡ психик сәләмәтлекте нығытыуҙың, уны артабанда үҫтереүҙең бер юлы булып тора. Бұл йәһәттән беҙҙең халыҡ аптыраһа түгел, һуңғы арала социаль селтәрҙәрҙә йөрөгән төрлө мемдар, шаяртыуҙар быны дәлилләп тора, шулай бит. Эйе, шулай. Социаль селтәр дигәндән күптән түгел беҙ үҙебеҙҙең сит илдән ҡайтып һәм тейешле карантинды үтәүгә ҡаршы булған замандашыбыҙҙың сәйер ҡылығын күҙәттек. Бына уға ниндәй баһа бирерһегеҙ психолог булараҡ? Уның бындай ҡыланыштарына. Уның бындай ҡыланыштары, мин уйлайым, уны бер нисек тә биҙәп ҡалмай. Сөнки ул, әйтәм бит, әгәр ҙә үҙенең һаулығы тураһында артыҡ борсолмай икән, үҙенең һаулығына ышана икән, тирә-яҡтағы кешеләр, иммун системаға ҡаҡшаған, өлкән хәлдәге кешеләр, төрлө хроник ауырыуҙар менән ауырыған кешеләр ҙә бар бит әле. Шуға күрә беҙ үҙебеҙ тураһында ғына түгел, ә башҡалар беҙҙең эргәбеҙҙә булған халҡыбыҙ, замандаштарыбыҙ, милләттәштәребеҙ һәм дә туғандарыбыҙ тураһында ла уйларға тейешбеҙ. Әйткәндәй, ололар тигәндән, улар бөгөн ысынлап хәүеф төркөмөнә ҡарай, был турала бөтөн ерҙән һөйләйҙәр. Нисек уларҙың күңел тыныслығын һаҡларға, нисек уларға аңлатырға һәм ниндәйҙер позитив кәйеф булдырырға? Мына бит инде кисә көндән Мәскәүҙә бит инде өлкәндәргә өйҙән сығыу тыйылды. Әммә Аллаға шөкөр, беҙҙең Башҡортостанда әлегә ундай ҡәтғи тыйыуҙар юҡ. Әммә әгәр ҙә өлкән йәштәге ата-әсәйҙәребеҙ бит, туғандарыбыҙ бар бит инде беҙҙең. Шуға күрә, әгәр ҙә уларҙың мөмкинлектәре бар икән, ысынлап та уларҙың урамға сығыу, башҡа кешеләр менән аралашыу һымаҡ социаль контакттарын бәлки әҙерәк кәметергә лә кәрәктер. Һәм дә уларға ошо ваҡытта ярҙам итеп, балалары, туғандары, йәшерәк туғандары килеп, ярҙам итеп, уларға кәрәкле нәмәләрҙе магазиндарҙан алып килеп биреп, хәлдәрен белеп, эргәләрендә әҙерәк ултырып, һөйләшеп китһәләр, бик яҡшы булыр ине. Сөнки кеше бит ул социаль йәниәһе. Уға
ашап эсеүдән, тын алудан башка бит һөйләшеү дә, аралашыу да бик мөһим. Демәк, ата-әсәләр белән ултырып тыныс кына һөйләшеү дә уларда шулай ук тынысландыра, психик сәламәтлегенә ыңгай йогынты яһый дип әйтә. Уларда психик яктан ыңгай якка көйләүгә булышлык итә. Һәм балалар да бар. Һуңгы арала бына кисә генә шаулап, гөрләп, АУЕ төркеме тураһында һөйләшкәйнек. Тагы ла хәвефләндерә үҫмерҙәребеҙ, сөнки бына әлеге ваҡытта каникул, унан һуң дистанцион уҡыуға күсә балалар, өйҙә ҡалалар үҙҙәре генә ҡарауһыҙ. Бына ошондай саралар үҫмерҙәрҙе тағын ҡарауһыҙ ҡалдырыуға, ниндәйҙер хәүефле төркөмдәргә ылыҡтырыуға килтермәҫме икән? Нисек был осраҡта үҫмерҙәрҙе күҙәтеп барырға, улар менән нисек уртаҡ тел табырға? Үҫмерҙәр менән уртаҡ тел табыу менә был осорҙа дистанцион эш алымдары менән уларҙы эш алып барған уҡытыусылар бәлки бер нисек тә уртаҡ тел таба алмаҫтар. Өлгөрөп тә китмәҫ бәлки уҡытыусылар. Өлгөрөп тә етмәйәсәктәр. Улар дистанцион алым аша гына ниндәйҙер теге йәнле, матур әңгәмә килеп тә сыҡмаясаҡ. Шуға күрә бында иң беренсе ата-әсәләргә иғтибарлыраҡ булырға, үҙҙәренең балаларына, бигерәк тә үҫмер балаларына иғтибарҙы тағы ла нығыраҡ көсәйтеп, улар менән теге тығыҙ, йылы, матур бәйләнеш булдырырға тырышырға кәрәк. Һәм был осраҡта бына тап һеҙҙең ойошманың шанс телефонын әйтеп китеү урынлы булыр, шулай бит? Әйе, бына баяғы социаль контакттарҙы сикиләү тураһында һүҙ бара бит инде. Шуға күрә күптәрҙең бәлки психологка килгеләре килһә лә, теге үҙҙәрен профилактикалау сараһында килеп етмәүҙәре лә мөмкин бит инде. Шуға күрә, әгәр ҙә психологка һорауҙары бар икән, ниндәйҙер мәсьәлә, ниндәйҙер һорау буйынса улар психолог менән әңгәмә ҡороп һөйләшкеләре килә икән, улар беҙҙең ышаныс телефонына шылтыратып, үҙҙәренең ҡыҙыҡһындырған һорауҙарҙы бирә ала. Шуға күрә әйҙәгеҙ ышаныс телефонының номерын да әйтеп үтәйек. 800-700-183 номеры аша шылтыратып, беҙҙең республика халҡы бушлай, анонимны һәм тәүлек әйләнәһенә психологик ярҙам ала ала. Һәм быларҙың әлбиттә барһа ла һау-сәләмәт кешеләргә кәңәштәр булды. Әммә бына һуңғы тәүлек эсендә Башҡортостанда ла коронавирус сирене билдәләнгән кешеләр билдәле булды. 3 кеше был сирҙә юҡтырған әлеге сәғәттәргә мәғлүмәттәр буйынса. Бына ундай кешеләргә ниндәй кәңәш әйтерһегеҙ? Ундай кешеләргә теге диагноз раҫланған икән, был бер нисек тә инҡар итеп булмай, быны ҡабул итергә кәрәк һәм дә табиптар ҡушҡанды үтәп, һаулыҡҡа табан, һауығыуға табан аҙымдар яһап, үҙеңде позитив яҡтан көйләп, был ауырыуҙы еңеп сығасаҡмын, минең менән барыһы ла яҡшы буласаҡ, тип үҙеңде позитив яҡтан көйләй белергә кәрәк һәм дә табиптарҙың әйткәнен тулыһынса үтәү. Уларҙың кәңәштәрен тотоу. Кәңәштәрегеҙ өсөн рәхмәт һәм әлбиттә дөрөҫ мәғлүмәтте күҙәтеп барырға кәрәктер рәсми сайттарҙан, шулай бит? Әйе, шулай. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, дөйөм хәүеф һәм борсолоу шарттарында нисек тыныслыҡ һаҡлау серҙәре менән психолог Ғәлиә Сәлихова уртаҡлашты. Үҙегеҙҙең һәм яҡындарығыҙҙың сәләмәтлегенә иғтибарлы булығыҙ.